Wiréh segarané ageng. Duaning segarané punika sayuwakti pisan kalintang ageng tur maning jimbar. Ngiring I Déwa sinami. Asapunika raris daging baos Ida. Uduh déwa-déwa, para déwata lan détyané makasami, ngiring-ngiring I Déwa sané mangkin. Karya ngudek segara. Sané mangkin wénten sayuwakti pinunas titiang. Ngiring I Déwa mautsaha, makarya ngaduk yata ngudek samudrané. Pradé tirta sampun mulih. Malarapan antuk utsahané punika, dumugi suéca raris mangda sida ngamolihang tirta amertané. Nika ada sareng sami. Majanten pikolih sané kaarepang punika sané marupa tirta amertané. Punika raris edum sareng sinami. Para déwatané matur. Riwus asapunika daging baos Ida. Kalaning punika matur raris wateking détyané. Titah Ratu iring titiang. Inggih Ratu Hyang Betara. Yéning asapunika sabuh wecanan Palungguh Ratu, titiang satinut ngiringang minakadi daging baos Palungguh Ratu. Para détya raris raris nyawis. Irika raris para detyané malih, malih nyawis ring sajeroning bebaosané. Nggih. Taler ingsun. Asapuniki atur para detyané. Inggih Ratu Hyang Betara, taler puniki sikian titiang. Ngiring titah Hyang Betara. Dukapan titiang purun tempal, sampun siaga pisan puniki sikian titiang ngiringang sapakayun Iratuné. Puput matemuk wirasuk. Risampuné raris wusan ring sajeroning pasengketané punika. Para déwata lan detyané mamargi. Kalaning punika raris para déwatané kasarengin antuk watekin detyané laut-laut mamargi sinamian. Sami ngungsi Pasih Agung. Sampun majanten pisan manut daging peparumané punika. Ngungsi raris samudrané sané luih punika. Wastan Pasih Kesirar Nawa. Sayuwakti pisan segarané sané luih mautama punika maran Samudra Kasira Arnawané. Raris Naga Antaboga. Ngabut gunung. Risampuné makasami para déwata lan detyané ring samudra, irika raris Sang Anantaboga ngancit yata ngabut kawéntenan gunungé. Mawasta Gunung Mandara. Sayuwakti pisan gununge punika sane mawasta Gunung Mandara Giri. Kapulang ring telenging pasih. Risampune kasidan raris kancit punika Gunung Mandara Girine. Laut kapulang irika ring segarane. Mangda gunung nenten kelem. Kala irika raris para dewatane mapikayun, sumangdene Gunung Mandara Girine punika kelem ka dasar samudra. Empas kupuh sampun nyadang maring pasih. Sayuwakti pisan wenten empas agung, empas akuwu, sampun siaga nyadang punika Gunung Mandara Girine. Hyang Indra ring pucak gunung. Duaning wenten empas sane ageng pinaka dasar gununge, taler irika ring muncuk gununge sampun Ida malinggih Hyang Betara Indra. Mangda gunung nika tekek. Napi ke maka awinan Ida Hyang Betara Indra meneng ring muncak Gunung Mandara Girine, mangda gununge tekek entek i gunung punika majujuk. Naga Basuki negul gunung punika. Semalihnyane Naga Basuki sane kabinawa pisan, negul yata ngalilit punika bangkiang gununge. Ditiane ring Ulun Agung. Taler para detiane raris wenten punika ring Ulun Naga Basukine. Para dewa ring ikut malinggih. Semalihnyane para dewatane makasami wantah ring untat. Naga Basukiné Ida malinggih. Ya. Ri sampuné sinami olih kamongan. Ritatkala sampun punika sané polih among-amongan makasami, ya. Para detya makasami. Sampun majanten pisan watekin detyané sampun siaga pisan makasami. Ya. Ngungsi ulun naga Manut kadi among-amongané majanten pisan watekin detyané ngungsi ulun naga Basukiné. Ya. Maring pasisi mamarga. Mimih Déwa Ratu Agung sampun siaga pisan watekin detyané marérot, marérot ring tepining segara mamargi. Kasarengin déwa sami. Majanten pisan asapunika paridabdabé. Tur maning kasarengin raris para déwatané. Ya. Untat sang naga. Duaning sampun siaga pisan makasami, sané mangkin angsengan yata entahan naga Basukiné. Kagamel sambil mamargi. Tan pariwangdé raris untat naga Basukiné jeg kagamel laut-laut mamargi.